¿Qué tal, amigos? Les saluda Débora Torrel. Bienvenidos a Sonidos de mi Tierra. Nos encontramos en este escenario maravilloso, afuera del Parque Museo La Venta, un lugar emblemático que recibe a miles de turistas todo el año y que posee una característica importante, y es que este espacio arquitectónicamente y museográficamente fue diseñado por Carlos Pellicer Cámara para llevarnos a un recorrido y descubrir toda la grandeza de la cultura olmeca. Comencemos también nosotros este viaje musical a través de la presentación de folclore y también de participaciones de canciones actuales de la música folclórica mexicana. Comenzamos. Cucú Paloma es una canción mexicana estilo huapango escrita por Tomás Méndez en 1954. El compositor murió hace 26 años, pero su legado musical permanece vivo. El título es una referencia onomatopéyica al canto característico de la paloma. La letra alude al mal de amores. Esta canción, Cucurrucucú, ha sido interpretada en inglés, portugués, japonés, árabe, francés, italiano, alemán, entre muchos otros idiomas. La canción fue interpretada por primera vez por Pedro Infante en la película Escuela de Vagabundos en el año de 1955. Fue para 1965 que Lola Beltrán interpreta esta canción al interpretar a Paloma Méndez en la película Cucurrucucú Paloma, dirigida por Miguel Delgado. Después, la sinaloense la hizo tan propia que con el paso del tiempo le hizo imposible separarse de esta canción. Precisamente la letra simboliza para Tomás Méndez una mujer fantasmal que entrega su alma a una pasión, la envuelve en llanto, pasión y muerte. Que por las noches no más se le iba en puro llorar. Dicen que no dormía, no más se le iba en puro tomar. Juran que el mismo cielo se estremecía al oír su llanto. Cómo sufrió por ella, que hasta en su muerte la fue llamando. Ja, ja, ja.
paloma triste, muy de mañana, le va a cantar a la casita sola con sus puertitas de par en par. Juran que esa paloma no es otra cosa más que su alma, que todavía le espera a que regrese la desdichada. Desde Monterrey, Nuevo León, llega uno de los jóvenes talentos dentro del género regional mexicano, Fátima Campo, quien pese a las adversidades de la pandemia, se mantuvo trabajando para deleitar a todo el público con su gran voz y carisma, logrando así conquistar los corazones de chicos y grandes con su propuesta musical. Fátima Campo muestra que tiene la alegría, el talento y precisamente la habilidad necesaria para seguir posicionándose dentro del género y llegar así muy lejos con su música. Hoy que llena de emociones me encuentro con mi jarana. Voy a rendir homenaje a la canción mexicana. Voy a rendir homenaje a la canción más galana, la canción más primorosa que es la canción mexicana. Pa' hacer pesos de a montones no hay como el americano. Pa' conquistar corazones no hay mejor que un mexicano. ¿Y cómo es que lo consiguen? Sino cantando canciones como es el cielito lindo que alegra los corazones. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegran, cielito lindo, los corazones. No hay otra cosa más linda que las mañanitas frías. Cantarle a mi rancherita mañanitas tapatías, que nos trae mucha alegría y emociona el cuerpo mío, de los sones abajeños del mariachi tapatío.
mexicana la que se merece honor por ser la más primorosa y alimento en el mar. Hay canciones extranjeras que alborotan la pasión, pero ni una se compara con esta dulce canción. Que si Adelita quisiera ser mi novia y si Adelita fuera mi mujer, le compraría un vestido de seda para llevarla a bailar al cuartel. El Mariachi Vargas de Tecalitlán es una orquesta de música folclórica mexicana creada en el año de 1987 por el maestro Gaspar Vargas López, que se encuentra actualmente bajo la producción artística y dirección general del maestro Rubén Fuentes, cuya dirección musical de esta agrupación está a cargo de Carlos Coutinho. También ellos están conformados por una arpa, una vihuela, una guitarra, un guitarrón, 3 trompetas y 7 violines, y se autodenominan el mejor mariachi del mundo. Y como dijo Vargas, no te rajes, Jalisco. Ojos de papel volando, negrita de mis pesares. Ojos de papel volando, a todos diles que sí, pero no les digas cuando así me dijiste a mí. Por eso vivo esperando. ¿Qué les parece si hacemos una primera pausa? Pero recuerda que estamos aquí en Sonidos de mi Tierra disfrutando de lo más importante y lo más valioso que tiene nuestro país, que es su música y sus raíces. Gilberto Parra fue uno de los compositores mexicanos más importantes de la música ranchera. Es creador de íconos también de la música mexicana y de temas de películas, además de musicalizar muchas de ellas. También nació en Jalisco. Fue, justamente junto con el maestro Manuel Esperón, uno de los principales compositores de artistas como Jorge Negrete, Pedro Infante y también las grandes figuras del cine de oro mexicano. Tan verdes, que rosas tan encendidas. Si piensas abandonarme, mejor quítame la vida. Alza los ojos a verme si no estás comprometido. Eres mata de algodón, ay, qué tristeza me da cuando te llenas de orgullo de ver a mi corazón enredado con el tuyo. Eres rosa de Castilla que solo en mayo se ve. Quisiera hacerte un invite, pero la verdad no sé si tienes quien te lo evite, mejor me separaré.
voy a hacerte una visita como la del otro día. Te traje una florecita con sereno todavía para juntar mielecita con tu boquita y la mía. Eres vereda del lago, del agua del río florido. Tú me has robado la calma de todos los que he querido. Abre tus bracitos, mi alma, para quedarme dormida. Por ahí va la despedida, chinito, por tus quereres. La perdición de los hombres son las benditas mujeres, y aquí se acaban cantando los versos de los laureles. Beatriz González es una cantautora del regional mexicano, originaria del Valle de Río Grande, y en esta ocasión nos muestra todo su poderío y también su talentosa voz en un popurrí muy mexicano que vamos a escuchar a continuación. He venido de tierras lejanas, he venido para demostrar que aunque pobre me sobran las ganas, por eso mismo me voy a emborrachar. Se me fue de mi lado ese ingrato, se me fue y no lo puedo olvidar. Su recuerdo a veces me mata, pero soy hembra y me tengo que aguantar. Que sirvan las otras copitas de mezcal, que al final ganamos con ponernos a llorar. Que sirvan las otras copitas de mezcal, que al final ganamos con ponernos a llorar. Borrachita de tequila, yo siempre la mamía, para ver si se mejora de esta cruel melancolía. Me llaman la tequilera como si fuera de pila, porque a mí me bautizaron con un trago del tequila. Voy a hacer querer, vos que le de hacer, si es que por la borrachera disquito. ¿Pero qué cosa, chiquita? Pero no todo. Pues más o menos ¿cuánto? Pues más o menos todo. Lo perdí. Hey. Ay, qué re chula la fiesta, la
es el jaripeo y bella su animación. Yo quiero montar un toro pa' que me mire mi amor. Yupa, yupa, yu, yupa, yupa, yu. Yo quiero montar un toro pa' que me mire mi amor. Yupa, yupa, yu, yupa, yupa, yu. Yo quiero montar un toro pa' que me mire mi amor. Ay, ay, ay. La canción Aires del Mayab de Pepe Domínguez y Carlos Duarte es valorada como una buena melodía y es un referente musical para muchas personas y que hacen recordar también diversas vivencias de nuestra infancia. Reboso, rebozo de Santa María, mestiza que baila llena de alborozo, entre los encantos mil de mi vaquería. Albarrada blanca, brocal de los pozos, casitas de paja de la tierra mía. Albarrada blanca, brocal de los pozos, casitas de paja de la tierra mía. Muchacha bonita, zapato de raso bordado de seda le voy a comprar, por ser más gracioso, más lindo su paso y ser la más ágil para zapatear. Ay, ay, ay. Vámonos a la jarana, vamos a ganar lugar, que hoy en la noche y mañana tenemos que zapatear. Saca tu terno bonito y tu cinta colorada, quiero que estés bien peinada cuando bailes el torito. Y como dice, muchachos, ¡ole! ¡Ole! Chile, chile. Muchacha bonita, zapato de raso bordado de seda le voy a comprar, por ser más gracioso, más lindo su paso y ser la más ágil para zapatear. Hemos ido a este viaje musical recordando canciones emblemáticas desde Aires del Mayab hasta Cucurrucucú Paloma y sus orígenes. Soy Débora Torner, los invito la próxima semana también que nos acompañen a través de las redes sociales y la página de Televisión Tabasqueña y por supuesto disfrutar juntos este viaje a través de la sonoridad y también del folclore mexicano. Nos vemos la próxima semana.